Cela usule inyembezi ungakhali. Zola. TSI. Alright ke mihlawuni imizuzu ibehleke insimbi ka11 o'clock umhlobo wenene FM ngoku ke usibamba kanye busawudibana nathi wena kule nkqubo ethemfuleni wethando udibana nathi ke sancokola ke no sisi onengxaki sivithini kanye ingxaki yakhe sikwazi ba ke sicebisane sakhane simncede okay into ithi bhali email ku tsidi@sabc.co.za unthumelele unfakeleke unsamarizele and then unfakeleke inombolo yakho yomnxeba bethina siyazi ke kumnandi ukuthandwa kumnandi ukuthanda kumnandi ukuthandana kodwa ulithando ndini luphinde ke lusifise kabuhlungu iyo lonto ke sinale hour apha emfuleni othando sithi inqwadalala simamele bithini ke ingxaki kasisi masive ba ithini into molo sithando sam Molo uyaphila khona siphinjani ndikhona nam sithando sam ufuna uncede kanjani namhlanje ngexesha elingakanani siqala lobeka istory sami hayi masiye uzova ngami wena okay masiye nje nditshatile sisi yes then nditshate at an early age of 18 years 18 yes yo ndibonene nobhoti enkonzweni asizange sithandane then wapropose umtshato satshata before sitshate ube ne-question andibuza yona yoba andizange ndake ndanendoda na yes then ndimxelele ke uba ukhona umfana endike ndathandana naye ngexesha ndisenza standard 10 ingabi nomsebenzi ke akontinushe ke nomtshato sitshate ke white wedding then after sitshadile I think inoba after 3 weeks sitshadile aqale ke ngoku bhuti atshintshe athi yena wayefuna utshata i-virgin not into eke wathandana then imphathe kakubi ke le nto in such a way that ufumanisa uba funeka sihleli busuku bonke utsho nini sithando sam utsho like after tshatile like after how many years nitshatile after a year after 2 months after 3 weeks after 3 weeks okay then ufumanisa ke ngoku ubusuku sichitha sihleli uyalila andiyazi uba ndithini ndiyaxolisa ndicela amaxolo ndiyabeka iqhubekile ke le nto for years mhlawumbi ufumanisa uba kurayithi for 2 days sonwabile after that aphinda aqalise ndivuse ngoba besendisebuthongweni ndibuza ii-questions ngalo mfana ndandithandana naye wayenguwelali ekwakweza lali zethu ke noba ke sasiye sakhambana sabonana esikolweni nale mfana abuze uba ndiye ndaya kuye kangaphi zonke eza questions i-secret azibuze kufuneka uba mandizondlale zinjengoba zinjalo but uthe xa eqala before nitshate ebeyazi into yobana awuyo-virgin ukubuzile wamxelela but still wafuna utshata nawe wow okay so iyaqhubeka ke le nto xa ke ivukile ke le nto yakhe yoba abe nje ke ufika amehlo akhe ebovu abe namagama ukuthi uzozibulala kufuneka ke ngoba mandingalali ebusuku ndihlale ndimgadile uba angachwechwi azibulale. I remember one day ndimothula ndimbamba ndimbona ebophelele icimbo ezawusiqhoma because of this. Because of what, sithanda sam? Andimazi ufuna yena uthi wayengafuna utshata umuntu ozothi seke ehamba nenkosikazi yakhe kuthiwe
ndandike ndathandana nalowa. Imake my love. Ingaba mhlambi kukhona mosicawe apho ezinkonzweni ke mhlawumbe umuntu aboniswe into abathatha ubani okanye akhethelwe ukhethelwe uzithandele uphuphile utheni uzikhethele ngoku why after 3 weeks nje yaqala ingxaki yoba wena uyo virgin. Sure. Afuna uzibophelela ngamacingo. Then ke ufuneka ke ngihlale ke ndingalali ndimgade kube right insuku ezimbalwa mhlawumbe nasemini asuka thule angathethi ndiphile mandisinje impilo endiyiphileyo ufuna ndiphile impilo yoba ndigade yena and or ukhumbule ke sisiba ndithe ndishade na-18 years so iminyaka iyahamba iyaqhubeka. Ndiphantsi kwento yoba afuneka ndigade yena andisazikhathalelanga mna ngoku so ndigade yena because ndiyamthanda ndigade yena angazilimazi ndigade yena idiphele le nto ude umtshato ibe rayithi. Ibeye ithi ke xa ivipile ke sometimes kuye afilishe into yoba funeka ndizawuxolisa ke mhlawumbi ngoba ndithethe enze i-sex noba uyenze kanjani ukuze azifilishe right yena. Yes, funeka alale nawe. Funeka alale nami futhi nobulele kanjani emveni koba wanibuza le mibuzo wacaphuka wathini siyalila ke kuyalilwa apha endlini nakho ndimnandi then enze loo nto ke then alale ke after that ke uzawulala ke at least kuseke so for years ke ndinyamezele then kwade kwafika ixesha whereby nditshate ke ndinosanga-10 ne then ndacela ke ngophinde esikolweni ebengumntu ke o-self-employed yena. Yes, Thando sam. Ngicela ubuza wethu ngoku ubuntu benitshata bengomphunyaka? Sitshate ngo-97. Okay. Then so after nitshatile nje bobuno grade 12 awuzange uqhubeke nemfundo waye wahlala nje emtshatweni? Sisihlala. All right. Ke ngoku ndilento ke ndicele ke after ndicelile ke ngoku kuya esikolweni andikhulile kona imeko senjalo akho nditshintshileyo ndiye ke esikolweni ndisesikolweni ebekwazi ukufowuna athethe le nto ndisesikolweni ke ngoku ndine-stress soba ayiwanda ke ngoku xa ezondifowunela athethe le nto inoba unjani akazuzibulala and emlonyeni wakhe ayipheli into ethi into endizawuyenza ndizawuzibulala. Ibe worse kona uba ndike ndathi le nto mandiyithethe enkonzweni because siyaqhubeka siyakhonza mandiyithethe le nto enkonzweni okanye mandiyithethe le nto kwifemily yakhe like kumamakhe mama ndaphinda ndimxhela in such a way that ndingakwazi ukushare naye into. But athi ke ndawuvele ndizibulale kwayithetha abantu bazomthatha njengomntu okhohlakeleyo. Okay fine kwacaba ke mandinyamezele ke lo meko ndagqiba esikolweni. So uyanini esikolweni ke ngo-after nitshatile ngo-97? Ndiye esikolweni ngo-203. Okay. Ndafunda ke ndagqiba imeko njalo ndinabantwana ababili ke ngelo xesha baphume phantsi kwale meko ke inje. Then ndaphangela ke ngoku sendiphangela kodwa ke ngoku ngo-2009 hayi nami ke ngoku ndifikelela ukuthini ke ngoku ndiyagive apha. Okay fine and then before ndiye esikolweni sithi kule nto uba ke kucaba asilali ndiyalila uyalila then ndibe ne-questions endimbuza zona abenelizwi elithi ndandingafuni ukutshata wena. Wafostwa ngubani? Okay ndimbuze ke mna ukuba yintoni kanti iyakunyanzela uba umtshate. Yathi into yoba ndandisokola ndizolobola ngenkomo eziyabantu amanqina. So le ntombi ndandiyibonile imali yakhe ibikude kunale yakho so wena ubucloser le yakhe ibizofuna uba ndifuna into ze-transport. Hayi guys ngumyeni wakho lo tshelo nto kuwe? Ewe nguye. Uba ukutshate because of i-distance? Not uba ekuthanda? Ewe seketsho buku.
Okay. Khawumeke before nitshate nithandene nobhuti like bekhe kwamnandi. Okanye uvele wapropose nje nachata like immediately. Uvele wapropose. Akasithandani. Vele wapropose kuwe ecaweni ithini lento? Iyani confuse. Upropose uze uthethe kum. But yahamba through abantu abadala ke. Okay. Nokuba ingazange yenziwe ke lanto kuthiwa yi-counseling. Yeah, premarital counseling. Wazange yenziwe ke sisi. Okay. Right to the 09? Or 209? Then ngo-209 ke ngoku kwacaca uba nam ke ngoku ufike lapho ndithathele khona but ndiyamthanda. Hayi ndimbuze njengoba ngumntu o-self-employed ke ngoku umsebenzi wakhe awusahambi kakuhle ndimbuze uba njengoba le meko imele iminyaka inje ingatshintshi instead ibheka phambili because instead of iye isithotha iba worse ngoku every day njengoba ibikade iskipha mhlawumbe ufuna for 2 days iskipha onwabe kube right so ufuna ngoku every day then ndimbuze ngoso unabantwana usakhalela into abana befuna utshata ne-virgin yena then ke ngoku ndimbuze ke ngoba if ubuphangela buzawuthini nam ke ndikhathele ngiqonda manje ndimthestele umntu athi bendiza kutshata ithi mna ke okay tshata ke abuze ndizolobola ngantoni ndiza kulobolela because ndiyamthanda but njengoba ndimthanda nje ngoku noko sekufikele kwanela. Uzomlobolela sithando sam ufuna thini akatshate le virgin ayifunayo? Sisi. Uzomlobolela mnyana wawuyimina le nto uyithethayo? Ndandiminisha sisi because ndandifuna ndandikhathele impilo endiyiphilayo for iminyaka engaka. Udiniwe yimpilo ephilayo for iminyaka engaka kodwa ufuna ukonwabisa yena more than ukonwabisa wena? Eyona nto ndifunayo ndifuna anwabe because kaloku ngoku and unamazwi athi yena ngoku ezakhe izinto aziphumeleli but ezam izinto ziyaphumelela. Mna ndikwazile ukumanage ukuya esikolweni ndafunda ndagqiba ndaphangela but yena ezakhe izinto wayezifuna in life aziphumelelanga. Ifault kabani? Ifault yam na. Yeah. Akazange ndithibile. So ndiqonda ke ngoku ndandingambhanqi xa ndizomlobolela ndizomlobolela nyhani isuke entliziyweni yam into bandizomlobolela because ndifuna ezikamandi and ngoku eyona nto ndasendiyibona ukuba andisazihoyanga mna because ndiyamthanda so ndifuna yena ibe nguye ndigade yena nguye umntu endifuna ahlale siva kamnandi. Wena ndibuza isana sam ufuna umthanda kangangonto abana uriska nobomi bakho nento yakho yonke into ilife yakho nje mayime ngci kuqhubekeke ilife yakhe because ukuphila ilife yakho okanye ukuphila ubomi bakho ugqibele ngokuyawona 18 from the moment nichata okanye after 3 weeks nichatile manditsho kuye waphilela yena nje cha khange wena uphilela ubomi bakho okuphilela ukuba konwabe yena konelise yena kuthini yonke into nje ibe about him. Why into obuyithanda kangaka ngomyeni wakho? Ngumntu sisi ongathandi ihlazo. Into nehlazo. I think inoba lando yoba ndandingenayo nalanto ethi mandi go back home. Ndine picture ndihlaza abazali bami ndibuye emzini so ezazinto even mhlambe nenkolo ndiyakholwa so bazothina abantu so ndandinalanto yokuba abantu bazothini kangangoba awunaxesha lakho lempilo yakho nehappiness yakho ubeke uba abantu bazothini yona nto ke sisi xa ndibeka ngegama elinye ndingathi abantu bazothini. Sithando sam abazali bami bazothi uye wachata nomuntu kanti beninga like meant for each other beningadalelonanga ukhubona uhambe uphiwe ibuyele ekhaya uqala ubomi bakho obutsha uyebo ndandiyika lezo zinto. Okay, wathi ke uzomlobolela intombi makatshate? Yes. Sisi then
okwaba uyayivuma ngayivumelene nditshoyo wangayenzi ke then kwaqhubeka ke kwafika ke ngokwexesha loba iyaphuma ngoku ubhuti umisa intombi outside because ufuna ukuvala la gap yoba yena wayifuna uthatha i-virgin ebengajuli for all these years. Then ngawaqalisa ke ngokwathandana then xa emise intombi abuya apha endlini andixelele ba ndendalingeka nkosikazi outside ndamisa umntu ngenxa yesasizathu. Le nto ikade ndiphatha kabuhlungu but ngenxa yoba isizathu indini unobangela obenze le nto kwanyanzeleka into uba mandiyinyamezele. Wenze ntoni sanazo? Yeyiphi le nto yoba uthi kuba yibindimi oye wenzeni? Ngoba into endithetha futhi ngoba ndiyenzile. It's a sin. Sex before marriage is a sin, ne? So ndithandanile ndalala nomfana before umtshato. So but sithando sam utshilo emyenini utshilo kulo bhuti before nitshati into yobana awuyo virgin. Ngoku yintoni le nto oyenzileyo erongo? Sisi kodwa ke yayimeko njalo ke ba ndandisoloko andabanza ndandizigweba always. Uphila ubomi bongcutheka sithando sam just because utshate nomuntu ungeyo virgin omxeleleyo ngenziva uba ungcutheka because uye wamyeka natshati wazothi after nitshati wazothi ewe awuyo virgin, then I would understand ndithi hayi ewe awumnikanga ichance yoba azichuzele into yoba ufuna utshata i-virgin or ufuna utshata umuntu ongeyo virgin yes. So yintoni lingaka uzibethela yona kangaka? Aliyazi so sometimes ndicinga mhlawumbi ne-age mhlawumbi nayo ke yaba yancedisa ke into yoba usemncinci ngoko. Because xa una-18 years usakhula sithando sam wakhula awude ukhule uqonda uba ngoku yeyi leni punishment leni okukungcutheka like zange uenjoy umtshato wakho wena? Hayi sisi andinawuphosa ndithi nje after 3 weeks nje unitshatile zange and bekungo-97 okokoko ungcutheka uxelela into enye okokoko like why ungathi okay andiyo virgin unditshata undazi uba ndiyo virgin so ufuna de ndithini? Awuzujika mos umntu akalali namhlanje engeyo virgin avuke kusasa just because uthe wena uzawuzixhoma uzawuzibulala uvuke ngomso so yi-virgin andithi? Yes. Makayamkela amuve on nimuve on nobomi benu and ebeyazi le nto ebecinga fama mhlawumbi uzathi ke xa uthe awuyo virgin before nitshate after 3 weeks nitshatile uzotshintsha ube yi-virgin? No. Kuye andiyazi but wayathi xa ndimbuza athi akazondi ufumanisa ke ngoku igama moswa ndaphelazi ne. So ufumanisa ke ngoba uye wasendaweni apho ke kwakho mosabantu banamagama bayathiyelana. So ufumanisa usendaweni then kwabizela gama lalamfana uzawubuya endlini erongo abuye asezendelale ke ngalomini. Wasweleka ke lamfana but bengakubethi besenza nje izinto zakhe ezofuna uzibulala nokukhala nokuthini. Okay. Ayike kubetha zange wabetha. All right. Then wasweleka ke lamfana ke because ilali zethu zisondelelene. So wasweleka ke ngososwelekile kwaswelekile kwakubi worse ke ngokwasova umfana uswelekile because kaloku xa kusweleke umuntu mosikathethwa ngabantu naphi na indawo yonke. So noba usemotweni noba uphile noba usetown kuthethwa laa nto yoba ubani uswelekile so kwaya kuba worse ke ngoku. Emini akukho kuhleka later akukho kuhleka uthetha le nto enye ufuna ukuzibulala kuphatha inefa athi mandimsike ndibona ukuba ndiyamthanda zonke zaa zinto kuphalala igazi zininzi nje izinto ekufuneka uthi ithini sithando sam? Ndimsike okanye ndizisike ndibona ukuba ndiyamthanda. Hayini guys yintoni sithando sam le ndikuyo na? Sure. Uzisike ke nawe okanye umsike? No, anjani ndiyenze loo nto because mandivele ndikhale ke banqoba igazi ndiyaloyika andikwazi ukuyenza loo nto. Then ndilento ke
ndibuya back ke ngoku because besenti kulanda yoba wathandana ne. Yes. Then okay after ke ngoku xa ibone i-cherry outside uzawubuya ke ngoku andibalisele ndifuneka umamele ndimamele ndade ndangathi ke ngifuneka ke ngoku uyoyika udalale nawo akadalale nawo bathi wathethisa maninzi close to 12. Uzayenzana le nto sana sami bazawubuya athi ayindibene nobani ufuna undivisa into yobana lanto layibona ke lento wayenza yoba uthandane ulale nomfana ngoku mna uba ubomi bukule meko ngenxa yakho. Hayi engathi wena mntwana engxaki apha kulomyeni wakho khona ingxaka nayo angayithethiyo noba yintoni. Ayikho le ayikho le andazi ba ngathi sithando sami xa bendisazi statistics zabantu abatshate nabantu bengezo virgin bahlele emizini yabo kumnandi akhonto senitshuba ayinodi beyisu yecaba umhla nezolo uzongxolelwa ngalento and kaloku une choice apha xa ecaba beyicinga mhlawumbi weyicinga masitsho weyicinga mhlawumbi ngoko ekutshata uthe ayo virgin uzawumelana nalento you understand so xa engamelani nayo then why engasikaboni bawuthini Zawuthini. Yes. Okay. So kodwa kufika ixesha ke ngoba nosebekade ngalale nabo bantu ne. Afika ixesha ke ngoba makade abuyadibana nabo ke ngokubantu. Abuyachazela. Abantwana abadala ke ngoku bayakhula. Kaloku. So ndokhile sokha ke but sengokhi lali yakhe safuna ingxoxo kwenye indawo ne. Then ke ngoku kwaqala ke abantwana abadala kwafuneka ke ngoku njengoba ezawulala nabo ke ngoku abantu mandenze indlela ke ngoku mna ndiyazi and abantwana funeka ndibafihlele bengabonanga uba kunjani emtshatweni. I think abantwana ngizoxolisa bebelapha ko-15 years. Then ndifuneka ke ngoku ndi-organize indawo. Hayi ntombi. Sinjalo. Hayi sana sami organize indawo yobumleni wakho ahamba olala nentombi. Njalo njengokuqalela. Intombi unibalisela intsomi, unibalisela into eyenzeka kuwe. Kanye intsomi le unibalisela yona. Ayonsomi sisisho. Ndi-organize indawo ndimazi ke ngokumyeni uba uphumile. Usendaweni ethile lele intombazana. Kanti xa ibuya ke uzophinda buye andibalisele again. Bese ndingasayivuyanga ke ngoku ukubonela into bedube ngathi injectwe ngayo. Yithotha yantoni nalena nantombi uzifake kuyo. Ndilento ke sisi iqhubeke ke injalo imeko aphinda ayeke ukuthandana. Uthi ke xa ethandana apha endlini ke ngoku kuya kuba ngconywana because la nto anayo izama ukuba ngathi iyaphela xa ethe waphuma outside. So bengconywana ke but aphinde ke azibone uba uyaphazama aphinde abuye endlini aqhubeke enze umtshato. Bathi ke ibe nje imeko leyo yokuqala bese ndiyibalisile ke. So uorganize indawo kubhatale wena ngemali yakho for umyeni wakho nentombi and then xa ibuya azokunika ireport. Yebena ngumsebenzi nalo uzakunika ireport ba hayi ke ngokungathi benihambile nayapi funeka unika iboss yakho umsebenzi ifeedback ba hayi ke kwathi so uzabuya kuchazela ba hayi ke ndalala kwamnandi ayini bo. Then abanamaxesha ke ukuthi nokuba ke bengathi enjoy into sebesiya but ke ngoku abuye azisole
aphinde akwabe buhlungu phinde qale phansi yonke lanto kube singalali kube yilonto ke amehlo akhe abe red uyalila yesana sami yoyika yonke lento ukudibanisa ifamilies ukuchazela lento ba yebethuna ndiyancincutheka apha kukho lento enje uyoyika lento ethika lo sisiqala uzozibulala ndivuba nje uvelathi uba uke wayithetha kwaze abantu bazothi imkhohlakele blackmail emotional blackmail okay isuku wayithetha ndiyazibulala so ndinalanto ethi mhlawumbe nje xexesha ndisayithethile kusaqokelela imeeting abuntu ezibulala ngapha zange ndayibona oko ndaba ngumntu so ngoku kwenzeka ntoni ithini into ngoku ke sithi ukuthi kwafikelela kwindawo yoba ke ngake afuna ukutshata ne yes athi decide nyani ke ngokuba ke ndifuna utshata nami ke ngoku sendimdala ke ngoku sendiqinile sendibukhela imeko ke ngoku yoba hayi itshata niye nami then izothini ke ngoku into ndimsile kanene enkonzweni ndamsa ndaqala urepota kuqala then wabizwa weza wafika watsho in front of umfundisi oba ufuna utshata okay fine ke hayi ke wahamba sahamba ke then wathi 2017 wahamba wayofuna intombi wangayifumana evirgin wabuya nomama nomntu womntwana imali yokuya because it's outside to Lesotho imali yokuya iphume kum wabuya naye I have to move ke mna ke ngimshiye apha kwam ndiye kokwabo ngoba anti kaloku kukhona lo mntu lo nkosikazi wakhe azomsilisa ngoku omncinci ngimshiye ke apha kwam and ngokufuneka ndihayike abantwana because abantwana abadala funeka bengayibonanga yonke lento ndathatha abantwana bam kungoDisemba 2017 ndahamba nabo ndaya ekhaya khulu ndamshiya ke ngake apha nalo sisi fine ke kodwa ke ngosisi uthi makancintiswe yini lapho ndabhoka khona ke ngokuba andizikwazi ukuncisa umfazi wakho unayo ifamily amboyiripota ke ngoku efamilini yakho ukuba uthatha umfazi awuthi ke ngoku awuthi ufuma kayifumananga ivirgin ufumene umntwana omntana ayike akasayibali ke ngoku leyo akasayithethi ke sendiyatsho hayi sendifuna ukuva ndikuve right sisi ubuya ke ngoku nomntwana nomntana uyeza nalo mntu kanye uze yedwa ke ngoku umntwana umshiyile unentombi lo wow then ke ngoku wahlala ke ndahamba ke ndaya ekhaya khulu ndabashiya ke apha then after New Year ndabuya ndashiya abantwana le emakhaya ndabuya ndeza nabo abancinci abakazinto kabo abancinci ulala e-spare room nalo sisi ndilala ebedroom yam nabantwana bam under one roof sithandwa sam then kwathi phaa ngoFebruary wacala ke unosisi njengoba beshiye umntana unestress soba umntana wakhe ufuneka athini into zesikolo kathini so ufuna umlanda ufuna umlanda kurepotelwa mna ke ngoku yonke le nto yesithando sam kakho ndichazele alright wabuya ke ngo-2018 sengu-2018 ngoku that is last year uyabuya ke ngoku wena after New Year or after Christmas ufika ke ngokholo so khona ke lenkosikazi wesibini ninjani ke ngapha emndlini nobathathu kunjani relationship ithini into unensuku zakho ngoMonday ungapha ngoTuesday kuleni bedroom ithini into hayi sise akukho tshintshi usihlale ulala phaa esibedroom nanjani abantwana bam apha oh so okay wow still wanyamezela ngahlala oyimbokodo yazi lento kuthiwa imbokodo
nguwe sithandwa sam uyimbokodo. All right. Then ke ngoku kwathi kuthi ke ngoku intombi le inoba xa ndicinga udikwe le nto uba inganxityiswa. Bathina abantu bakulomyeni akatshonga nti sakhe kude. so abayazi into yobana unalo nto amthathileyo. Abazi. Up until today. And up until today, even isister wakho zenzini kwakhe kazinix. Nawe kowena uthetha into? Andithethi into ntuli. Ukhona umama notata? Khona umama utata kekho. Ii-brothers unazo? Andinazo. Uthulele ntoni sithanda sam? Inoba sisamkabikho ready andiyazi. So lilonke nihleli njengoku apho phantsi kwaloo roof eyi-1. Uhambile ke ngoku okay mandizama ukugqibezela istori sam. Wahamba kusisilo kucaba ke ngoku uye wabona into bakadanxikiso ne wathetha story somntana. Wahamba then akanamali mosumyeni ndivile uba ndithe bakaphangile. So fana ndiqhubeka imali lo sisiba makahambe. Lo sisiba makahambe ndamnika wahamba phofu igrosa yenza nini wahamba ke usese after ndacinga ke ngoku inoba ubhuti uzawuhlala ke phaa bedroom because kaloku ubetshatile mos. Hayi wabuya umyeni wam kwangathi khange kwenzeke nto. Nawe wamamkela umyeni wakho kwangathi akhange kwenzeke nto? Ndamamkela umyeni wam kwangathi khange kwenzeke nto. Yo. So ndacinga ke inoba uzawuthula ke abeke mhlawumbi iphelile loo nto. Up until today umyeni wam njengoba kulast year ufuna ukuhamba usafuna ukutshata umyeni wam and ngoku into endiyibonayo ndinamaxesha andiyazi noba kubuya la overload ke ngoku khona ndikuya kuba rongo ndinamaxesha okuke ndilile ndihleli ndedwa but akukho mntu ndizothetha naye. I think only one person endake ndamshorela esi story umntu endandiqonda uba ufa ayizufika kuye le nto. So uhleli apha sithandwa kuba uthanda umyeni wakho uhleli apha kuba usoyika umyeni wakho uba makazibulala? But andikho ndaweni enye ngoku because uhlala kwakhe ke ngoku mna ndihlala engasemsebenzini. But kaloku sendisho uba uhlala ngasemsebenzini mhlawumbi kuba ufuna ukuhlala nomsebenzi but usatshatile and usaya kwakho. Ndisaya kwansisi ndisatshatile and ndiyamsapota umyeni wam eyona nto ngoku ndibona uba indivisa kabuhlungu ngoku unoba kukuya ndibona into uba andinaxesha lam and kaloku ngoku iminyaka mininzi from 97 de kube ngoku. So ngoku ndinalaa nto ethi ndiweste ixesha elininzi ngento engandicinga izolungiseka but ayizange ilungiseke. Uyayibona naloo nto ntombi? Lo mntu usafuna utshata and ndizoyithetha njani le nto and umama mdala ngelaa xesha wayenokwazi ukundicebisa ngoku ndinestress soba inoba xa ndinoyithetha kumama kanavele asasweleke na. So ndinezo zinto ke ngoku ndi-depressed ngolona hlobo and kufuneka ndimsapotile angandiboni into yoba ndiva njani sekethetha uba ndike ndathula mhlawumbi ayithethe le nto yoba uzawuhamba uyokhangela inkosikazi ndithule uzawundibuza ibe nkosikazi wathula ithini into awusandisapoti niyandilahla kwathini. So ufuna ndibuyise ndiphinde ndikhalise noba bengathi ndizawulila ndiphinde ndikhalise ke ngoku ndibuye ndibe right. Ninabantwana abangaphi sithanda sam? Bayi-4. Susela ngo-97 wawuna-18 nangaphi ngoku? 40. Ntombi uyayibona leyo nto? Awubazi ubomi, awubazi bumnandi. Zange wayibona le nto kuthiwa bumnandi oko ungcutheka ubomi bakho bonke sithanda sam and uzithuzele le mpilo kuba usoyika abantu.
be society zothini, i-community bazothini. Sithanda sami, sure. Uyazi bungalala ngenye imini ungavuki. Ushiya abantwana bakho bayi-4. Ndike ndiyicinge kona sisi. Because akakho umuntu onozanyamezele le meko kuyo. You are one of a kind. Leyo ndithi uyimbokodo engapha yakwembokodo. Akakho umuntu ongazanyamezela into enjengale. Bekufanele basithanda sami uye wabomba mawuthini. Yabona ngokuba wawayenzile lonto nje busitsho ngokuya. Ngosokujala ngokuwathethwa ngawo kuzothethwa ngawe but izodlula. Ngomso kuzothethwa ngomnye umuntu. Enye into sisendiqonda ke ngokuphanga uthi 9 10 11 andibundivile masuba bendithenda esikolweni. So bendithi ke ngoku noba sendicinga ukuba ndiqinisile ndithi mandi-divorce. Ndibe nento ethi kuzoba ngathi kuba yena ngaphambili. So mna ndibone abantu abangcono. Because andizuye ebantwini ndifike ndisibeke isitori ndithi hayi into abangeke bandidivorce ngu-A no-B no-C. Abantu bazobona ndidivorcile qha. Why ufune ku-explain ebantwini? Ngaphandle kwefamily zenu. Why ufune ku-explain unawari yo-explain ebantwini sithando sami? Kutheni sithando sami ungazithandi ubeke i-happiness yakho kuqala, ubeke ubomi bakho kuqala sithando sami? Kutheni na? Yazi andicabanga noba mandithini zange ndayiva lento zandiyiva incokolwane naphi zandikhe ndiyifunde naphi zandikhe ndiyibukele nakwi-movie lento ithethayo ndiyaqala uyiva namhlanje. That's why ndibuza into yoba le nto ndibalisela yona yintsomi okanye yinto eyenzekayo nyhani. Into kokubana umyeni wakho uza kungcothekisa oko natshata una-18 ahambe ofuna amantombazane kuba efuna i-virgin, ahambe ayolanda umuntu kuba esithi ufuna i-virgin angamfumana loo virgin, abuye naye umuntu onomntana womnye umuntu eshiya wena nomntana wakhe apha. Umbhukhele indawo uzobalala nama hayi sithando sami, why ubufuna uyolala nentombazana afuna ukubhukha indawo umfunele ngokwakho le ndawo uqala uyibhukhele indawo wawugqiba ahambe olala aphinda abuye azokunika i-report. Ikhona nini hayi bethu nana guys yakhe yenzeka phi into enjengalena na? Ngoku uyazibona sithando sami you are 40 zange ubazi lento kuthiwa kububomi. Uzilibazisile because you thought umyeni wakho uzayiyeka lento yaleyo obekumele ngalento ebu-virgin. Umyeni wami uzayiyeka lento yoba efuna ukutshata omnye umuntu. Umyeni wami hayi uzayiyeka next day, hayi uzayiyeka next month. And liyahamba ixesha limanga 18 years na-40 ngoku okumile ukuphilela umuntu oyi-1. And ke ngoku eyona nto ndibona uba indiphethe kabuhlungu ngokhozi kaloku ndinyamezele ndade mani ke ndalingeka. Ndalingeka but ekulingekeni kwam 2017 after efikise laa mntu 2018 ewe last year after wazeka wafaka laa mntu ndathandana ke ngonam but I'm not happy because ayonto endiyenza ngoba ndiyithanda. Yeah. Okay, ngalamzuzu usuka pha ekwakho uya kowenu emzini wakho apho undele khona. Bathina abazali bathi why ubuye? Hayi abathethi nje bacima kaloku ndizobafoba. Esithando sami khawuye counselling. Uyayifuna i-counselling, uyayinida i-counselling. Kunyanzelekile uye counselling uyohlala phansi ne therapist ithethe nawe ubalise yonke lento uyayibo oyibalise kum akucebisa uba yithini na kodwa zange yaba ngumtshato lo mtshato ngowabantu ababini umtshato awungcungcutheki awufuneka ungcungcuthekiswe awufunekanga uve kabuhlungu zikhona ii-problems emtshatweni kodwa lena ayiyo problem yintsumantsumane endingazange ndayiva. Yes sithando sami so khawuhambe counselling and kamnandi uthi uyasebenza khawuhambe counselling sithando sami please and then mhlawumbi naye uyawubizwa apho kulo counselling eze akachaza uba yintoni ingxaki yakhe because mna ndifumana sibunga ingxaki ubhudilo kakhulu. Akanawuba ingxaki yakhe yinto yokufumana ungeyontombi nto ingxaki yakhe ingaphaya yenye esingayaziyo ayaziyo yena. But ke ngokuba sinceda wena apha sithando sami yakwi-counselling
So okulasisi wemkile akakabuyi so akakathini so usafuna utshado omnye umuntu ozawulotyolelwa nguwe. And now you are still willing. Njani? Injani? Ndifuna yabona ngoku sisi njengoba ndisithi ngoku ndi-stress ngoku andikwazi kuba ngumfazi wesibini ngoku ndicinga udivorce. Yes. But ndifuna ukumshiya onwabile. Wow. Emalonkoskazi wakhe. Then ke ngoku uqalise divorce. Wow. Wathi if bena ile nkosikazi yaphinde yahambe inkosikazi yona yangafani nawe uzawulinda wathi bena inkosikazi izathi ihlale uthi bena 50 like sena sami uyahamba iminyaka. Xa una 40 ujonge ku 50. Yo unelakho umyeni wakho ufumana umuntu onjengawo kade akazibona into bana wafumana ilakhi. Kodwa ke sithando sami manje thoke kuwe ndithi khawuhambe counseling ayikho enye into enizayithetha kuhambe counseling uhlale phansi uthethe nomuntu akuchazele ba uzodecide uzova pha into ba yithini na yebo because mina azange bengumtshato kwasekuqaleni ayingubo nguwe nje o busy nalo bhuti yebo lo bhuti udlala ngawe emotional abuse and yona ibhlungu kakhulu emotional abuse ngaphezukwe ibhlungu because abantu abaphandle bakubona xa uphuma pha phandle into abana unezikazi apha ngaphakathi nanso into erongo ke emotional abuse mama ngathi nwabile amshona ngoku abantu abangaziyo abalibali happily married yo hayi sithando sami inkuthi yabulela ngoshare story sakho endingazange ndasiva okokoko ndaba ngumuntu nje 2030 ke into ba khakho uzithande wena ufuna ihappiness yakho uzonakekela abantwana bakho abayi4 because usenaba nabantwana abancinci uziwaye wena khakho yeke ukubeka omnye umuntu ngaphambi kwe happiness yakho and sisi hambi counseling uyanithembisa uzoya kuyo sisindakthemba ndiyakuthanda yeva okay ngicela uzithande nawe okay zithande ungafuni uxelelwa ndim into ba ndiyakuthanda zithande nawe because awulazi uthando zange ulifumane uthando. Yo hayi mphulaphula ngitobonene FM ndiyaqala udibana isimanga sinje okokoko ndaba ngumuntu andiyazi noba mhlawumbe andizazi izinto khakhe utsala umnxeba ku-089110477 ke sive into yobana ucebisa uthini kusisi lo onentsumane yengxaki. Zange ndayiva into enjengale, zange ndayibona into enjanga, zange ndayibukela noyibukela nakwimovie, andizange ndayibona. Kodwa mhlawumbi apho khona nalo icebo nalo ongachaza balo sisimaka kuthini na. 089110477 wolene ekhaya. Yes. Masiya Sithando. Konke xa uthetha nge-relationship okay toxic. Yo. Ingapha kobu-toxic. Ingapha yakho bu-toxic. Ndiyayoyika. Isendenzela uvalo ngondiyimamela. Uba lo uthanda umuntu okuthiwa uyakholelwa kwelo zinto zokukhona ngenza ithi nokubhuti wathaka kodwa esathatha. Yabona le nto ndiyimamela apha ingandiyabava lutho. But ke ndiyarhalela ukuthi kule ngcinga yakho yoba adivorce ingathi iyona nto ingaba right amshiye. Kodwa kwakubuhlungu ngoba uthi yena ngokwakho ufuna ukumshiya happy. What about happiness yakhe? Yeah. Yeah. Inkosi Sithando sam. Molo mhlobo. Unakodisi. Hayi. Njani? Ndikhona njani Sithando sam? Right namakhona. Sure, as it came. Yeah, mama, you have a problem. If you have a problem with long time, I probably was interested in that. A problem with me because I love to believe. Ikhona into ayifishayo ongayithethiyo apha kusisi. Akazange athathe because of wayefuna utshata.
but khona abantu abathatha because of une-pressure because abazali bathi mabathathe okanye ifimelelo expecting uba makathathe abezazi into bayikho ready for umshado because ekugqibeleni lo sisi akazangazifihle ngokuba uyiveji akayoyikayo umveji wamthatha noko kunjalo but ke ngoku uthi sekhona athi ufuna iveji but very funny xa ephuma ngaphandle akaphumi afumane ilivejini ufumana abantu abanabantwana athi abathakazimela apha endlini you-understand apho benizawuunderstanda xa ephume endlini kuthiwa ke ulifumene ke livejini besiyazifuna so inambi ne-problem nguye so usisi yena into makayenze one makaye kwi-counselling as uba busolutshila okwesibili makazithande okwesithathu because usisi ndinayo into ethi kuba ebefundiswe ngulo bhuti so ufinisha ngathi uyamkowa lo bhuti so that is why ke ngoku esithi uyahamba nawo ukayithetha uba akaphangeli sisithi sofuneke ndisapoti ndikhuphe imali ahamba ayofuna amantombazana ofune ndihambe ndiyobhukha iindawo zolala like lo bhuti namantombazana uyandastand so makayiyeke loo nto because kaloku ebetshatile engunkosikazi wakhe and kufana nakwi-relationship sengengomtshato xa nithandana nomntu uze kumthengele ijini awuzuthi kani ohlukanayo uthi sapha laa jini bendithengeleyo because kaloku bomthengele because of umthanda naye umfundise because of ebemthanda engunkosikazi wakhe so ke ngoku xa idicide into yoba ufuna ivirgin akalilongo yena ivirgin but very funny kule process yakhe yofuna ivirgin uyamzalisa kude abantwana baye bayi-4 usafuna ivirgin like so loo ndithetha ena mntu ugulayo maka-accept that akho nto irongo ayenzileyo azithande yena azixolele ogqiba aphume kulo mfana and akho need into yoba ibe ngathi uyamhowa lo mfana athi ndifuna umshiya onwabile lo mfana nguye ongazonwabisanga otherwise ufumene umfazi orayithi qha nguye onengxaki akanangxaki yena lesi oselzat game shade nathidis wow molo mhlobo molweni ekhaya molweni sisithi molo sithuna sam kunjani sisi masiye sithanda and right sikuhlungu esisitudio salo sisi yinto endingaba ngayiqala kwelike icala ndingathi usisi yena le nto wayiyekela kwangoku ayibiqala isena-3 weeks etshatile baxelelwe ngumntu kwabe bengafanele bakatshatanga yena waqhubeka ke warayithi ke ufundile unemali uyasebenza usisi usemtsha usena-40 years akakabi mdala kuthi uba angaphuma azikhazikhela omnye umzi wakhe azihlalela azonwabela aphuma aphele lezi leyo bakade ufuna umshe onwabile umsomshe onwabile njani umuntu ongamonwabisi yena yes hayi uba ndibona ke ngamehlo agoso kolakhe icala uyawundixolela sesikona kwana le into ayingomtshato le into akuyo zange waba nguwo wasemxholo sizovuyile ecekisa befrance crisis nkosi kakhulu molo mhlaba hello sithando sam Njani? ukhona njani Alright, ngam ngozidela. yes zidem Sithi i3 weeks siku kakhulu. And then lo bhuti wazimela ngecawe. Waye ngathetha ine-problem ayecaweni ke kule bedibene kuyo nosisi because kaloku lide elixesha nyani kusisi ephila le mpilo and lo bhuti sozonele lo sisi noba ngenza ntoni noba ngamteli elo-praying sozonele xa uzohlala ngaye kuba lo sisi embona good heart sure unento engapha kwa-good heart uyadlala lo bhuti uyadlala ngolo sisi kabuhlungu umphethele istroke engazaziyo and uzomane emkopakophisa wayengamyeka azibulali enze le nto irayithi for yena angamshiya amyeka athi zibulala agqiba aphuma avala icango because udlala ngayo thithi soze idibe i-4 yabantwana kanti akakuthandi lo mntu waye qhubeka emzalisa i-4 yonke asisi sithi sandane ke imali libuhlungu all right Phumeza molo mhlobo alo sinjani ngikhona kunjani ngiyaphila na utele novumile Cleveland sisi sisi wami buhlungu le into engiyivayo yo iwesi into sekaya kuphi umuntu ongubhuti lo iliqala lami into ndingenoba uthini xa ebalisa kwabanye abantu abangubhuti because thina singabantu abangubhuti siyakhona mosu uncokola nge-relationship sethu so inoba uthini lo mfo mani xa encokola nee-friends zakhe nge-relationship okanye nabanye abazalwane ecaweni yo iwesa iyo relationship engaba le iyafana nje nokujonga lo mntu utshadile lo sisi
hayi situationship le azange ibone 20 shoko ndaba khona ikhaya eli abantwana funeka uthutha abantwana uhambe nabo kuba umyeni wakho ahamba ujolo umbhatalele nendawo ayini bethunana ikunganjani le nto mani sisi I understand so yena uthi uyakhona nokumzamela indawo yokumbhukela indawo azolala kuyo nabasisi bakhe ke angabe bayamkhulisa so andiyazi noma ungangacetyiswa athini ke umuntu onje. Okay. Molo shabo. Molo Sisidi. Molo sona sam. Sina nomamela apha eJoburg Sisidi. Yebo mamela. Mina ndakho Sisidi lento Sisidi. Andifa ke ngolo kwi-radio. Dithi Sisidi ndakuyo le ngxaki nam. Oh. Lo muntu lo tata lo Sisidi unenyoka. So la nyoka yakhe ifuna uba alale ne-virgin qala. Hayi sithando sami no. So bawulele nomuntu ngeyo-virgin uqala iba ingxaki Sisidi. Hayi izingxaki masithando sami asiyazi sungicela lento ithethayo ithetha apha eradweni asiyazi. Aliwe Sisidi. Le nto ithetha apha eradweni andizovumelana nawe uba uyithetha apha eradweni because asiyazi awunokwazi uthetha uvele umbathise wonke umuntu okanye umbathise lo bhuti ngaloo nto asiyazi sithando sam. Okay Sisidi. Okay sithando sam. Molo mhlobo. Kudiba thina abase. Yebo. Hayi sisi simamele nto khona usisi bobuyayifuna inyana hayi makamyeke ubhuti wami makasiqhoma. Yeah. Noko usisi baninzi abantu abamthandayo. Makacingela aba bantu abamthandayo abangamxeleli uba bayamthanda. Akahlukane ngoku le ebafuna ukuyithatha yokugqibela afuna ukuhlukana nalo mfo ndimqhabele ihlanza mawohlukane nalo mfo. Lo mfo athatha intambo azihenge. Usisi uthanda ngabantu abaninzi. Kodwa uyamvuba uthi ufuna ukuhlukana naye xa semlobolela usisi ufuneka lobolele lo bhuti umfazi. Mamele ngitsho ngaphakathi apha enhliziyweni ntsho kabuhlungu lento ayithethayo. Makahlukane nalo bhuti makasixhome. Usisi baninzi bakacingele nje aba bantu abamthandayo. Inabantu abaninzi abamthandayo lo sisi. Bangacingeli yena acingele aba bantu abamthandayo yena. Enkosi sisi. All right. Okay. Wow. Okay. Ndiyaqala udibana nalo nomcimbi andingxake into ba asikwazi ufumana usisebenzayo ngena up expected namhlanje kodwa ke sithando sam ayiyo i-relationship yabeva abantu bonke batsho njalo ayingomtshato lo zange yangomtshato koko ngo-1997 up until today so yima ngenyawo ubone uba wenza ntoni na and ke ufumane counselling sibone bezawuthina mhlawumbi xa senifumene nami uba mhlawumbi ngokweyiphi indawo okwazi ukufumana counselling uzokwazi uncedakala otherwise i-depression iza kubulala sithanda sami. Okay right mbulele kakhulu ke kuba mphulaphula apha ekhaya ngoba ke uthe wamamela wacebisa qinisekela usisi uvile apha.